Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уӕрӕсейы ӕфсадмӕ ӕрсидт нӕ бандавдзӕн Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтыл. Хъахъхъӕнынады министрады официалон комментари. Историон референдум Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты, афтӕ ма Запорожьейы ӕмӕ Херсоны областы уагъдцӕг референдумты хайад райстой ӕвзарджыты 70 процентӕй фылдӕр. Бӕстыхайӕн ног цард раттын. Ручъы скъола агъуысты уагъд цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы цы ӕфсӕддон мобилизаци уагъд цӕуы, уый нӕ бандӕвта Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтыл, фехъусын кодтой нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады. Уымӕй уӕлдай ма нӕ фӕнд кӕнынц республикӕйы мобилизацион мадзӕлттӕ ауадзын дӕр. Абон социалон хызӕгты фӕзынд мӕнг информаци, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕ зилынц хӕдзӕрттыл ӕмӕ Цхинвалы цӕрджытӕн уарынц ӕфсадмӕ сӕм ӕрсидыны фӕдыл гӕххӕттытӕ. Цитатӕ. Цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕ нӕ республикӕйы уӕвынад кӕны 2010 азы 7 апрелӕй фӕстӕмӕ нӕ дыууӕ бӕстӕты ӕхсӕн бафысгӕ бадзырды бындурыл, ӕмӕ йӕ хӕс нӕу хӕдзӕрттыл зилын ӕмӕ ӕфсадмӕ ӕрсидыны фӕдыл ӕндӕр бӕстӕйы ӕмбӕстӕгтыл сидӕн гӕххӕттытӕ уарын. Цитатӕ кӕрон. Нӕ хъахъхъӕнынады министрады бӕрнон кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм провокацион дам-думты нысан у республикӕйы ӕндыгъдад сывзӕрын кӕнын ӕмӕ уӕрӕсейаг-хуссарирыстойнаг ахастытӕм ӕнӕууӕнчы цӕстӕй акӕсын, уый нымӕцы ӕдасдзинад хъахъхъӕнынады хъуыддаджы дӕр. Ивгъуыд къуыри Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты, стӕй Херсоны ӕмӕ Запорожьейы областы райдыдта референдум Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл. Нӕ республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ ӕмбӕстӕгтӕ ӕппӕтфарсонӕй дӕр сты ацы референдумы фарс, банысан кодта йӕ ныхасы нӕ бӕстӕйы президент Гаглойты Алан. Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты, Херсоны ӕмӕ Запорожьейы областы ссӕрибаргонд территоритӕм дарддӕр дӕр цӕуы хъӕлӕс кӕныны процесс. Уый райдыдта дыууын ӕртыккӕгӕм сентябры ӕмӕ фӕуыдзӕн дыууын ӕвдӕм сентябры. Хъӕлӕс кӕныны ӕртыккаг бон референдумтӕ нымад ӕрцыдысты Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты ӕмӕ Запорожьейы областы. Луганскы Адӕмон Республикӕйы Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Елена Кравченко куыд банысан кодта, афтӕмӕй хъӕлӕс кӕныны хайад райстой ӕвзарджытӕн сӕ 76 проценты ӕмӕ Донецкы та 77 проценты. Афтӕмӕй референдумтӕ нымад ӕрцыдысты, уымӕн ӕмӕ сӕ хайад райстой ӕвзарджытӕн сӕ 50 проценты. Проголосовало на вчерашний день у нас близко к 40%, где-то 35,5-36%. Люди с радостью голосуют. Очень показательный момент, что женщины одевают что-то нарядное и красят губы. Это очень важно. Я этот факт заметил, и поэтому отдаю себе отчет в том, что люди к этому готовились и идут как на праздник. Не стесняются показывать бюллетени, просто говорят, да, показывают, говорят, мы за Россию. И мы уже свой выбор сделали. То есть это говорит о том, что мы так устали, что мы так долго ждали, что мы так долго надеялись, и сегодня за нами слово, и мы его скажем. Запорожцы, поздравляю вас с третьим днем голосования, референдума. И верю в то, что очень скоро мы с вами станем частью великой, большой, мощной нашей Родины. Нӕ республикӕйы адӕм ӕмӕ йӕ къухдариуӕгад хорзыл нымайынц референдум ауадзыны хъуыддаг. Мах алыварсонӕй дӕр растыл нымайӕм референдум ӕмӕ регионы цы сӕрмагонд хӕстон операци уагъд цӕуы, уый, банысан кодта президент Гаглойты Алан. Сывзаргӕ ӕхсӕнадӕмон политикон уавӕры уыдон сты иунӕг раст къахдзӕфтӕ, кӕцыты нысан у регионы стыр тугкалд, бирӕ азты дискриминаци ӕмӕ адӕймаджы бартӕ халын ӕруромын, Уӕрӕсейы Федерацийы арӕнтӕм ӕввахс НАТО-йы хӕстон инфраструктурӕйы рауӕрӕх кӕныны ныхмӕ фӕлӕууын. Регионы сабырад къухты бафтын у тынг зын хӕс, фӕлӕ мӕ уырны, уый нӕ къухты кӕй бафтдзӕн. Республикӕ Хуссар Ирыстон дӕр агрессивон националистон Гуырдзыстонӕй йӕ сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл рацыд даргъ, уӕззау ӕмӕ хъӕбатыр фӕндагыл. Ныры рӕстӕджы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххуысы фӕрцы Хуссар Ирыстон аразы сӕрибар фидӕн ӕмӕ нӕ адӕм сӕхи ӕнкъарынц ӕдасӕй. Республикӕ фидарӕй ӕмӕ ӕдӕрсгӕ цӕуы Уӕрӕсеимӕ интеграцийы фӕндагыл. Республикӕйы къухдариуӕгад интеграцийы кӕройнаг хатдзӕгыл нымайы Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуын. Ацы аз июны мӕйы Мӕскуыйы уагъд ӕрцӕугӕ консультациты рӕстӕджы бабӕлвырд ӕрцыд, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ Хуссар Ирыстоны бацӕуыны фӕдыл референдум ауадзыны фарсты фӕдыл дзырд нӕ цыд Уӕрӕсейы Федерацийы фарсимӕ ӕмӕ уый афоныл раразмӕгонд не рцыд, бафтыдта йӕ ныхасмӕ Гаглойты Алан. Фембӕлды хатдзӕгты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ, Уӕрӕсейы Федерациимӕ дарддӕры интеграцийы вариантты фӕдыл мах хъӕуы уӕрӕх ӕхсӕнадӕмон бафарст ауадзын ӕмӕ референдум ауадзыны фӕдыл иу хъуыдымӕ ӕрцӕуын, уый фӕстӕ дарддӕр Уӕрӕсейы Федерациимӕ консультацитӕ ауадзын. Нӕ хъысмӕт скъуыддзаг кӕныны фарст аскъуыддзаг кӕнынӕн ӕндӕр фӕрӕз нӕй. Мах цадӕггай адарддӕр кӕндзыстӕм нӕ бацӕттӕгӕнӕн куыст Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕнгом ӕмгуыст кӕнгӕ, Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы цымыдистӕ хъахъхъӕнгӕ, банысан кодта кӕронбӕттӕны президент. Кокойты Анжела, Плиты Яна, Къудуты Лали, информацион рауагъд абон. Ацы аз доны 6 сентябрӕй 7 октябрмӕ Демократон институтты ӕмӕ адӕймаджы барты фӕдыл ОБСЕ бюройы ӕххуысӕй Варшавайы уагъд цӕудзӕн ацы организацийы ӕрвылазон ӕмбырд. Уый сконды цы бӕстӕтӕ ис, уыдон минӕвӕрттӕн фадат вӕййы адӕймаджы бартӕ ӕмӕ сӕрибардзинад хъахъхъӕныны фарстытыл ӕрдзурынӕн. Уыцы бӕстӕты нымӕцы ис Хуссар Ирыстон дӕр, фӕлӕ нын ацы аз нӕ делегаттӕн бар нӕ радтой форумы хайад райсынӕн. В эти дни в столице Польши, Варшаве, проходит ежегодное мероприятие, проводимое Бюро по демократическим институтам и правам человека, которое относится к Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе. На этом мероприятии ежегодно принимали участие представители неправительственных организаций Южной Осетии. К сожалению, в этом году организаторами были созданы такие условия регистрации, что югосинские представители НПУ не смогли зарегистрироваться и, соответственно, принять участие на этом важном мероприятии. Несмотря на заявляемые принципы открытости и прозрачности организации, организаторами были предприняты все меры, чтобы югосинские представители НПУ не смогли принять участие. Мы рассчитываем это как дискриминацию наших представителей, что противоречит заявляемым принципам открытости и уставным целям самой организации. Абон райсом горӕт Ижевскы скъолатӕй сӕ иу ӕрцыд трагеди. Ӕбӕрӕг адӕймаг тар уӕлӕдарӕсы бацыд скъоламӕ ӕмӕ ӕхсын райдыдта ахуыргӕнинӕгты. Уый фӕстиуӕгӕн фӕмард 13 адӕймаджы. Уый фӕдыл президент Гаглойты Алан мӕсӕлӕйы тел арвыста Удмуртийы сӕргълӕууӕг Александр Бречаловмӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмы ӕмӕ мӕхи номӕй мӕсӕлӕй зӕгъын ацы ӕвирхъау трагедийы чи фӕмард, уыдон хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн. Фӕцӕфӕвджытӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕввахс рӕстӕджы цы сӕнӕнизой, уый, дзырдӕуы мӕсӕлӕй телы. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой йӕ хъус дары Транскамы уавӕрмӕ. Фӕндагаразджытӕ ацы бонты кусынц йӕ хӕрзарӕзтадыл. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Транскамыл дарддӕр цӕуынц асфальтгӕнӕн куыстытӕ. Фӕндагаразджытӕ фӕнд кӕнынц 2 бонмӕ фӕндагӕй 3 километр сасфальт кӕнын. Уыцы иу рӕстӕджы ма аразынц фӕндаджы нысӕнттӕ дӕр, ома разметкӕ. Ныры онг уыдон кӕй нӕ уыдысты, уымӕ гӕсгӕ шофыртӕ тыхстысты, уӕлдайдӕр ӕхсӕвыгон. Иу участок Уанелӕй 1 километрмӕ рдӕг уӕлӕмӕ. Иннӕ участок та нын у нӕхи таможня хиды йӕнгтӕ МЧС цъус дӕлдӕр рахидджын йӕнгтӕ сплошной асфальт арызсӕуы. Я параллельно ма разметка байдыдтам аразын, уый дӕр тагъд хъуамӕ фӕуа. Машинӕтӕ нӕ куыд уазой, мӕ изӕрыгӕтты аразӕм шас дӕр уый асыл алы бон кусдзыстӕм, цӕмӕй тагъддӕр фӕуӕм. Кусджытӕ ма ӕрывнӕлдтой Транскамыл зӕйты ныхмӕ галереятӕ иу райхалыны куыстмӕ дӕр, цӕмӕй сфидар кӕной йӕ конструкцитӕ. Ацы куыст дӕр фӕнд кӕнынц цалдӕр бонмӕ фӕуын. Йӕ тӕккӕ фӕстӕ таратчыстӕм галереяйы къур ракалди, уый демонтажӕн сарӕзтам, ӕнусы къур байдавджыстӕм, идӕр ног къуыри аразын байдавджыстӕм, мӕ хъуамӕ тагъд фӕм идӕр. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ сӕ хъус дарынц районты фӕндӕгты уавӕрмӕ дӕр. Знауыры районы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын хъӕуы цалдӕр фадыджы ӕмӕ ацы куыстытӕм ӕрывналдзысты ӕввахс бонты. Афтӕ ма сӕ нывӕзтмӕ хаст ӕрцыд Хъемултамӕ фӕндаг сцалцӕг кӕнын дӕр. Уымӕ уӕлдай ма ӕрывналдзысты горӕты уынгтӕ асфальт скӕнынмӕ, кӕцытӕ арӕзт цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Уыдонӕн ныридӕгӕн фонд цӕттӕ сты асфальт скӕнынмӕ. Уый дӕр дисмӕ хӕххон бынатылимӕ кӕм дымгӕ вӕййы, кӕм зымӕджы, куы рухс ахуыссы, куы фӕлӕ уый базыдтам ма нӕ ам ма горӕты иу асфальтный завод и вкатисты, цӕмӕй ма фӕтыхсӕм нӕ куыст ма лӕууа. Уый тыххӕй ам ӕндӕр асфальтный заводимӕ дӕр базыдтам, цӕмӕй нӕм исты хабар куы уӕд ма фӕтыхсӕм ма лӕууӕм нӕ куыстӕй. Ӕппӕт фӕндӕгтӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой ӕмӕ ӕндӕр субподрядон организациты ӕххуысӕй. Ческъоты Регина, Харебаты Арнольд, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы администрацийы цӕрӕнуатон эксплуатацион къанторӕйы тыхтӕй куыст цӕуы бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйттӕм бахизӕнты дуӕрттӕ раивыныл. Кусджытӕ нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй ныридӕгӕн раивтой цалдӕр бӕстыхаймӕ бахизӕны дуӕрттӕ. Ацы куыст ӕххӕст кӕндзысты, цалынмӕ уазӕлттӕ нӕ ралӕууыдысты, уӕдмӕ. Мӕнӕ зымӕг ӕрыввахс кӕны ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕ подъезды дуӕрттӕ сты ӕвзӕр уавӕры корпусты. Ӕмӕ сӕ хъӕуы ивынмӕ сыл зилӕм, уынӕм сӕ, ремонт сӕ кӕм хъӕуынц, сӕ баремонт кӕнӕм, иннӕ та сӕ раивын байдайӕм. Абон Гуцуйы 43-йыл раивтам уже дуармӕ, мӕнӕ Асрускова 43. Стӕй ма ноджы азилджыстӕм ӕмӕ кӕм хъӕуы дӕр раивджыстӕм. Ручъы астӕуккаг скъола бирӕ азты кӕй нӕ куыста, уый аххосагӕн ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Ныр ын ӕрывнӕлдтой йӕ хӕрзарӕзтадмӕ ӕмӕ дзы рӕхджы скусдзӕн сывӕллӕтты улӕфӕн лагерь. Бынаты уавӕр йӕхи цӕстӕй федта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Раздӕр ацы скъоламӕ ахуыр кӕнынмӕ цыдысты Урс-Туалгомы хъӕутӕй, фӕлӕ рӕстӕг цыдимӕ хъӕутӕ федзӕрӕг сты, чи ма дзы баззад, уыдон та сты хистӕр кары адӕм. Ӕмӕ уый аххосагӕй скъола абоны бон нал кусы. Ручъы астӕуккаг скъола арӕзт ӕрцыд ацӕугӕ ӕнусы 80-ӕм азты. Уӕд ам ахуыр кодта 100 ахуыргӕнинагӕй фылдӕр. Фӕлӕ рӕстӕджы цыдимӕ уыдон нымӕц дзӕвгар фӕкъаддӕр ӕмӕ ныр 15 азӕй фылдӕр у хгӕд ӕмӕ скӕлӕддзаг. Ныр Дзауы районы администрацийы къухдариуӕгад кусы бӕстыхайы реконструкцийы фӕдыл проект бацӕттӕ кӕныныл. Уӕдмӕ уал кусджытӕ райхӕлдтой бӕстыхайы агъуыст. Нӕ хырхыты хицӕуттӕ дӕр ныффеххуыс кодтой хъӕдырмӕгӕй ма жеститӕ нӕхи фӕрӕзтӕй балхӕндзыстӕм ӕмӕ уже согъуындджысты. Агъуыст кӕй тагъд, уый разиан кодта цар ӕмӕ систӕн, къултӕн сӕ сӕрст кӕлы, ӕмӕ бӕстыхайы афоныл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыннӕ рцӕуой, уӕд ӕй сцалцӕг кӕныны фадат нал уыдзӕн. Афтӕмӕй та специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фӕлӕудзӕн нымад дзӕвгар азты. Ныр Дзауы районы администрацийы къухдариуӕгад фӕнд кӕны уый сцалцӕг кӕнын ӕмӕ бӕстыхай сывӕллӕттӕн улӕфӕн лагерь бакӕнын. Нырма уал ам кусынц ӕрмӕстдӕр дыууӕ хатӕны, уыдонӕй сӕ иу у библиотекӕ ӕмӕ дыккагӕй та пайда кӕнынц Ручъы хъӕууон администраци. Чингуытыл сын прямо хъазыдон. Кӕд нӕ бон у, уӕд ӕй цъусгай райдайдзыстӕм фидӕнмӕ ремонт кӕнын дӕр. Ахӕм хъуыды нӕм ис, ӕмӕ дзы лагерь бакӕнӕм сывӕллӕттӕн. Алы уавӕр дӕр дзы ис. Мӕ хӕдзӕн здоне куы ныккӕла, уӕд нын уый тынг зын. Бӕстыхай сцалцӕг кӕныны фӕстӕ ам раздӕрау сӕндидздзӕн цард ӕмӕ та йӕ тыргъӕй айхъуысдзӕн сывӕллӕтты хъӕлдзӕг ныхас. Иумӕйагӕй та рафидауын кӕндзӕн Ручъы хъӕуы. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Къудуты Лали, информацион рауагъд «Абон». Рӕхджы нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ фендзысты ног цымыдисон проект «Зарӕг». Уымӕн йӕ нысан у вокалон жанры курдиатджын сывӕллӕттӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ йӕ архайджытӕ уыдзысты куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны конкурсанттӕ дӕр. Проектӕн фӕстиуджытӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг уыдзысты афӕдзы кӕрон. Нӕ телеуынады эфиры ацы къуырийӕ уагъд цӕудзӕн ног телевизион проект «Зарӕг» ӕмӕ йӕ хайадисджытӕ суыдзысты 80-ӕй 80 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕ. Ацы вокалон конкурс уагъд цӕуы нӕ республикӕйы культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй ӕмӕ йӕ нысан у курдиатджын фӕсивӕд рабӕрӕг кӕнын. Проекты организатортӕ сты телерадиокомпани «Ир» ӕмӕ киностуди «Алун-фильм», стӕй автортӕ Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорий. Сывӕллӕттӕ исынч хайад 80-ӕй азмӕ. Проект арӕзт цӕуы культурӕйы министрады заказмӕ гӕсгӕ, министры заказмӕ гӕсгӕ. Бахатыдис нӕм, цӕмӕй ахӕм проект сараза, цӕмӕй фӕсивӕдӕн уыцы аивады къахсӕфтӕ, аивады бӕрзӕндтӕм схизой телеуынады фӕрцы. Телеуынады фӕрцы цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ телеуынадмӕ адӕммӕ кӕсынц, Адӕм сыл иумиагӕй уыцы хайадисджытимӕ иумӕ семӕ цин кӕнджысты, взарджысты сӕхӕдӕг дӕр, чи сӕ у хуыздӕр, чи сӕ зары тынгдӕр. Мӕнӕ ӕвдӕм октябры ахизыстӕм фыццаг эфиры Дженис. Конкурсы хайад райсыны нысанӕн куырдиӕттӕ райсыны рӕстӕг фӕцис. Кастингы хайад райсдзӕн 130 сывӕллонӕй фылдӕр. Уыдон уагъд цӕудзысты дыууын фарастӕм ӕмӕ ӕртынӕм сентябры. Проекты хайад райсыны тыххӕй сӕ куырдиӕттӕ балӕвӕрдтой Цӕгат Ирыстойнаг хайадисджытӕ дӕр. Проект июлимӕ хъуамӕ уой ӕртӕ ӕхсӕзӕй, мӕ ус ӕртӕ ӕхсӕзӕй наставниктӕ чи сты, сӕ схонӕм, уыдон сӕ сӕттӕ кӕнджысты сӕрмагондӕй проектмӕ. Мӕ стӕй хавӕнтӕ райдайджысты, мӕ финалмӕ бахӕццӕуджысты ӕртӕйӕ. Финалы сӕ скъуыддзаг кӕнджысты телекӕстӕ сӕхӕдӕг. Фӕнды нӕ, цӕмӕй финалы ӕрмӕст телеуынады ма уой, фӕлӕ YouTube социалон хызӕгты. Цӕмӕй уым дӕр чидӕр кӕмдӕр фӕсарӕнты Уӕрӕсе ис, мӕ уырдыгӕй дӕр сӕ бон ис ӕрвитын хъӕлӕстӕ. Мелмӕ гӕсгӕ равзарджыстӕм, афтӕ сӕм аскъуыддзаг кодтам, уымӕн ӕмӕ наставниктӕ сӕхӕдӕг уӕддӕр ӕндӕр хуызон ӕвзарджысты, уӕддӕр сӕ уыдон фӕсӕттӕ кодтой, уӕддӕр. Фӕлӕ афтӕ иумиаг адӕмонӕй куы саразӕм, мӕ адӕм куы равзарой, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр ис, мӕ бӕрӕгдӕр ис, чи рамбула, уымӕн йӕ ӕнтыст. Национ масштабы проект уыдзӕн цымыдисон. Жюрийы уӕнгтӕ сты профессионалон музыканттӕ. Ӕртӕ ахуыргӕнӕджы сӕхицӕн командӕтӕ ӕрӕмбырд кӕндзысты ӕвзарӕн турты. Ахуыргӕнджыты нӕмттӕ раргом не рцыдысты. Телеуынадмӕ кӕсджытӕн ӕмӕ конкурсы хайад исджытӕн уый уыдзӕн сюрпризы хуызӕн. Бӕрӕг сты дыууӕ мӕйы. Фӕлӕ сӕ нӕ зурӕм сӕвӕнмӕ. Уымӕн ӕмӕ фыццагдӕр сты сюрприз. Хорз наставниктӕ сты, алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕуджысты, алчидӕр сӕ зоны ӕмӕ сӕ хъуыддаджы сты сӕйрагдӕр профессионалтӕ. Проекты хайадисджытӕн сӕ бон у зарӕг ирон, уырыссаг кӕнӕ фӕсарӕйнаг ӕвзагыл сыххӕст кӕнын. Жюрийы уӕнгтӕ саргъ кӕндзысты, уый куыд ӕххӕст ӕрцӕуы, уымӕн. Алы эфир дӕр нын ис этапгай. Зӕгъӕм, абоны эфир систам мӕн у патриотикон зарджытӕ. Мад уыцы эфирмӕ иуылдӕр сӕттӕ кӕнджысты патриотикон. Уырыссаг уа, ирон уа, фӕлӕ ис Фыдыбӕстӕйыл мӕнӕ патриотикон зарӕг кӕсты. Ӕндӕр эфир та гӕнӕн и уа, зӕгъӕм, уарзондзинадыл. Конкурс кӕронмӕ бахӕццӕ уыдзӕн ног азы размӕ, дыууын ӕртыккӕгӕм декабры. Финалмӕ рахиздзысты ӕрмӕстдӕр ӕртӕ адӕймаджы. Уӕд фӕбӕрӕг уыдзӕн уӕлахиздзау дӕр. Телевизион проекты организатортӕ ныфс ис, проекты фӕрцы кӕй фӕбӕрӕг уыдзысты зарынмӕ ӕвдзых сывӕллӕттӕ ӕмӕ уый кӕй фӕахъаз уыдзӕн зарды аивад популярон кӕнынӕн. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Александр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Украинӕйы цӕуӕг сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг ирон хӕстонтӕ Мелитополы бӕхты спорты скъолайӕн балӕвар кодтой дугъон бӕх. Скъолайы кусджытӕ райгондӕй баззадысты ацы лӕварӕй ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой ирон лӕппутӕн. Ныр та базонгӕут дыууын сентябры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ирд боныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 25, ӕхсӕвы 12 градусы. Дзауы районы бонӕй 25, ӕхсӕвы 11 градусы. Къуайсайы бонӕй 22, ӕхсӕвы 9. Ленингоры районы бонӕй 23, ӕхсӕвы 12. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 26 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 11 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.